Mae'r Ddeddf Troseddau Economaidd a Thryloywder Corfforaethol wedi cyflwyno'r newidiadau mwyaf i Dŷ'r Cwmnïau ers 1844, gan gynnwys newidiadau pwysig i gyfraith cwmnïau'r Deyrnas Unedig. Mae'r ddeddf yn rhoi mwy o bwerau i ni fynd i'r afael a throseddau economaidd a gwella'r data ar ein cofrestrau. Fel cyfarwyddwr, mae eich cyfrifoldebau yn newid. Mae'n bwysig eich bod yn deall sut y bydd y newidiadau hyn yn effeithio arnoch chi a'ch cwmni. Peidiwch â phoeni, byddwn yn rhoi gwybod i chi beth sydd angen i chi wneud ar gyfer pob un o'r newidiadau a phryd, felly bydd gennych amser i baratoi. Felly, beth sy'n newid? Bydd gennym fwy o bwerau i herio a dileu gwybodaeth amheus a fydd yn arwain at gofrestr y cwmni gyda data mwy dibynadwy. Bydd angen i bob cwmni roi cyfeiriad e-bost cofrestredig i ni. Byddwn yn defnyddio'r cyfeiriad e-bost hwn i gysylltu â chi am eich cwmni. Ni fydd ar gael ar y gofrestr gyhoeddus. Mae'r ddeddfwriaeth hefyd yn cyflwyno diffiniad newydd o gyfeiriad swyddfa gofrestredig priodol. Mae cyfeiriad priodol yn golygu y disgwylir unrhyw beth anfonir i'r cyfeiriad hwnnw gael ei dderbyn, ei ddarllen a'i gydnabod gan y cyfarwyddwr neu'r person sy'n gweithredu ar ran y cwmni. Mae hyn yn golygu na fyddwch yn gallu defnyddio rhai cyfeiriadau, fel blychau post penodol. Gallwch barhau i ddefnyddio cyfeiriad asiant cyn belled ei fod yn bodloni'r gofynion ar gyfer cyfeiriad priodol. Mae ein prosesau ffeilio yn cael ei symleiddio, ac yn y dyfodol, dim ond trwy ddefnyddio meddalwedd y byddwch yn gallu ffeilio eich cyfrifon. Mae meddalwedd cyfrifon ar gael yn barod, ac mae llawer o gwmnïau eisoes yn ei ddefnyddio. Os nad ydych chi, edrychwch i weld a allwch chi wneud y newid nawr. Bydd angen i unrhyw un sy'n sefydlu, rhedeg, yn berchen neu'n rheoli cwmni yn y Deyrnas Unedig wirio eu hunaniaeth i brofi mai nhw yw'r person y maent yn honni i fod. Mae'r holl newidiadau hyn yn golygu y bydd gennym rôl llawer ehangach wrth fynd i'r afael a throseddau economaidd a gwella Thryloywder Corfforaethol. Am grynodeb llawn o'r holl newidiadau, sut y byddant yn effeithio arnoch chi ar hyn y mae angen i chi wneud, ewch i changes to UK Company Law.campaign.gov.uk/CE.